Volongkomaji mini stadium holalong ingding trokebra pli kese asong ama hangke thek arni aliraron pen katalon ponahut HS pen HSLC asalang ki unduna tuma phan kachurwa jameng dingpon Jingthong HSLC constituency committee hin ben chepati piponsi arurit nong chingti ke nong pon Amri constituency ka parlo Langlongku Amekar, Johnny Ringclem Lapen, Mary Timungpia Supo Adagwam, My Boy Ringclem Hempen Bar Proramat Pinianta Hem Chivangweden. Kado, Kabedel News Pini, Aberta Long Penelli Tare Monosingti, Pini Kacheng Saberta Archiponic Ta. Keramdang Japongpo Nipai, Incoresiani, Volongkomaji Minister Diam Along. Ingdeng trokebra pli karbilo charli asong atum amhang thek arni katalon pon along ingdeng kep asat lang kiun lapen ingdeng krehini asat lang kiun atum aphan kar chojai me ustami deng pon Volongkomaji mini stadium hall along ingdeng trokebra pli KSA asong amhang thek arni alir alon pen katalon pon ahud kep lapen krehini angdeng asat lang kiun atum aphan ustami kar chojai me deng pon Labangso ingdeng trokebra pli KSA atum amhang thek arni katalon pon along KSA hawar kihat regional committee atum si chepati pon Robin Killing pen kachari pon amai long chunbang budhoterang pensi mai lamhe pachini pon Anparta kacetong don alhi atum aphanta pachini pon mai long alhi sarpo aman pen kacetong don Karbinong Autonomous Council EM mate langpher local MAC Modharam lekhe chetong don Anparta KSA Central Committee Kongchun Bang George Timung Dr. Lipson Rongpi Bokula Municipal Board Chairman Hemsing Teron Langpher Karbi Rongasar Amai Puchun Bang Atum Chetong Don Sing Mayar Bipidun Mailong EM Madhuram Lekthi Ahin Pen Kachuning Bi Pon Laki Nonapor KSA Atum Ning Isibet Si Donang Po Lapen KSA Chingrum Nang Jipusi Pachini Pon Volongkomaji Pen Jirsong Singna Report Kabdele News Leadership jong si nai belum ke politics long suni nang kalau tak kan nang lijar puta long nu jimat ko pinia vice president na job pinia secretary na job ke president na lo charli asong to mano bang ke khaya phan anu tinta karja abang ko bang ini tu jekan lo charli asong ke khaya mo abang ta ini tu jekan phan nasi dak la student organization lang itu mo bang ke lagi independent body ini tu khaya farman lam ilidung ipudun aja kongado kecok jelong ke yongdun labangso alam aja kongdo lapen ke khaya phan teacher liana to sonsi aprangan ke padun thegi maile tum khaya phan to alang itu kasu awareness pe jenggo kaprek ke charlie liana ke thamin mai la puson stame alang itu mardo ke waya ni labangso lo charlie asong isipe ke doye phano parke itu teknologi ade Ile tumbena dan kacune di dalam lepas juga be itu ayam tumas kami ayam bersama lalu kita kacune kita patut kontrol sigat ke dua pada bangke ini tum dua है इसमें alam do alang itu mambong sabsu alam kan cepat ke ngobrol pakai kecil dan dia alam ate karbilo charle asam kutum punon klaim pon apa ke lagi khai pasi klaim pon sigara khai pasi klaim itu charle khai pan alang itu pada kami yang long refund alang itu sampai isikat amuto lo isikat objektif versi alang itu kerja rupa bukti क्या है तुम लोग फोटो लो लापेन के हाला कैसे इसी दो ला लामनी रूप जो है ला हिनी पे पेनिसी ला इनु bahini metang sensor teror boleh pilih rata dua है setelah hai bangke metang itu popularity fan ada ale tapi itu lah itu pop है सीधा akhir office ke long bet jadi budam de amuni raben jong nam de non ke amuni raben na jong na ko ke nam the bang ke lama ni ke amuk lekhe ke me nu da muk rokia ke se sida hop pe da bang ke se bang ke la somi ba chini la na ka du ida chini la so na bang ke ning long ko ke se lo ni ke so na bang ke di chiki ba ke se la hello mati la pe ni alang li tong pa chuni di ke se men na bang ke itu isi bet ulang khai pagina ni tunda ke claim lo
khai pan si le tung katu na kan da si isiven objective isiven ahem bina ka por si itu claim ra pena ali pulo na tena le tung jok si hola da ya kudu pe ngolai le biji si lok si aku nunggu la morcha na pe ngala da na kudu sta kese bangke la pe si khai anu jok di khai nu jok na por si isiven si tung nangi lalu kemudian ke itu khai dan tanggung ko khai akeman ka si lalu nilai pada mana amen pena कैसे बगे तुम अबीर नंग मने रुपये कैसे तो मने या कुपिने कैसे तो तो सिस्टम में बगे पबिना को इन लोग को लगन लिचिकी दोनों माला हिनी दोला आपसी ला हिनी कैसे तो माता सबसे itu lah cepatnya dia sampai ke cepatnya itu isi dari dulu ke itu jadi mau kan kan itu masih yang sampai nan kapori pun ada klaim rapet darah pedang pun jadi rat jadi khai jadi common issue pakai itu misi bet tak lain bukan kami misi yang sampai dia lah Karibia khai barim hakopen Karibia khai tung kenong kisi madik ke kesong ajai mek posrame arona tang pendo dason thak si hako arona teng pen non chinthong APHLC constituency committee atung positame arunong chingdi ajai mek kedeng pon Chinthong APHLC constituency committee hin pen chepater pi pon si aru nong chingdi asai ajai mek kedeng pon hakot karbi karbak aso atum ritnong chingdi kenong cheng laki beasor katiki cheng hamphar amlong anglong si kenong kirik dam cheng miligasor si bangso ajutang kibi tekang cheng bangso ajutang ingthom si nijang karbenglong chinthong APHLC committee pen chepatir pi pon si aru nong chingdi kenong pon hako penta aru ritnong chingdi ajutang do bonta methang ajutang puoi phit stame nonakai anke jutang virangrang sonsi manlo karbi ajutang kivi rangrang apora hotsi APHLC central committee amai phu JI kathar pen kapin khatpon atengsi aru ritnong chingdi ritnong nangji pupet chinthong constituency arlo morinto be arong amekar teron hem aritsi aru ritnong chingdi nongpanlo bangso asayalong chinthong APHLC kikroi araratum doan chetong donsi sai chengpon bangso ke nongpon ciri isi anke nongpon tanglo bangso puthak pherangke athengno lamthe ke jaipon alamthe arjoik tha nongkamu kampen humson berepor kabidile news kam claim pik nang jila athe itum karbiang long atok anu pule pudon itum ekdo habit nampi son si itum pincong erlo lasi hal haya nampi son itum kapincong cera itum kiti miti klempen pine kuwe pen cenglok rubber pen cenglok white chondon pen cenglok red chondon pen cenglok itum ala ador kisu atheng pi lapen ke keseres tame itum kiti miti klem nangji anote itum karbi itum non kibang jilang uwe kimi itum stame itum chingthur ponpo lapen ke bang a khaison itum stame pakrang ponpo chubok asok si ginong ponlo manela ke chopen itum ejakong thimuchot lasoa asok bangsi itum nong ponlo talon nang kok athege lalo mane aku penta eli karbi itum bangke red nong chingdi pu chethan than matedi asi non uwe kimi tum e part of ke kachini nesi ke ongla lasu utha kha lasi non bangke nilitum kachingon sartum thekere tum nitum thanang mum ponlo je ituma chutang kaita reng ber nei posi nitum bangta pini ni bangke dak chinthong along ri along stame nitum uwe kimi tum aru nong chingdi bangke nitum asai deng founder kedamtang jakhongpo ni phai kretroxi arni amri constituency langlongku amekar joni ringklem lapen meritim pi asopo adagwam my boy ringklem hempen bar plot pen piniarni anta hem chendele lang posi niletum apherangke humson bepen petana pale West Karbi Anglong lakhahini Amri constituency ka parlo umpanai pen kilometer phok kahilo langlongku mate umpanai dukanarong amikar Johnny ringklem lapen meritimong pia sobo dagwam maibo ringklem kedam tang jakhongpo ni phai troxiar ni pen hem pen bar protsi pini arni anta hem chewang widet
My boy ring claim hempen bar plot pen chiwang wit da puthak hamphanga song pen chenglok UKPO KSA song atum ulukonchi police outpost missing complaint pidamlo bonsitami nonanta konatsi domapu thangnara birtata longlela labang so lokachaw litang thek mesen lapen aningta reset lapen HSLC asalang hota amkachi Don Bosco school longpen troxike roughly percentage longponsi subject ki thom an letters tame chipa longponlo lasode dapit umpanai higher secondary school along science stream along amen chithabdunno bonsitami kopi koson benone kedamtang ni phai jakhong ni phai troxiar ni ada por phai ke thomra chitima pormolom ahutpen hempen bar phot pusi apia puatum pen pherangke tum kahomri da mahut nang thandon lapen oso aphan thangnat kangche ke thengta awi nilitum kaching honnaya supolo lapen hemasai kitun kedang hai huyanta labang swao sosi claim thai bonsitame men hempen bar phoda bangke manghu dedlo puta nangchi thandon alang litum rara phan kachuning nike komat ne abang phujong si labang somuni ra phan theklong abang aling sitami 78966808 sigalong nang humri ra nang bachuni bek thapusi kachuning ni padupon dong kamukam pen humson pe report Karbi Daily News an chuke dam tang tarik troksi hukur bararni Julai siklo ada perang pen Baji kono baje ki thom rachiti molom lam pen nilitum hemu sodak wam amen my boy ring klempu my boy ne ne prang nane ka charli do mala prang na naturally mane alang Don Bosco amgachi long pen si first division metric pass lo 74% pen la pen letter ki thom long si umpanai high secondary long si alang science si ka por hi lo an anak porhi dun bom lo hadak por hi mesen an ha jegi road exam tok dam lo la 11 complete ye farma hadak le rock pen alang exam ki jut ke good friday ani tarik 3 april an tarik nar kep april bang ke chithi pak toksi alang ha guwahati kat jilo laso guwahati ke kat alam the nelitum ke long ke Niel Singh war pen Andrew terang atum si nelitum pan ke than ana chithi long bang pile tok je neke advantage adhormo enpo neke freedom long nangi pusi alang agahati kat juilo adi mamen ke than the setame laso alam the bang ke nelitum dak monduli hoi pen langlong ko monduli hoi pen alang tuma monduli phan arju tekit si alang tum than lo je guwahati se dolo anilitum humri dam lo je wandet lo la pen alang tum do de sang se mane alang phan rong teaching lok pipi pot si chikloyon ni alang hem duk ko kapita aku non hem pen alang kat jui talo anda sigato ko be news ke lang rap tum phan jer poje pitum phan si chuning ri lo alang a photo la pen nilitum a phone number pusita me nilitum nang peklang po an ke nang litum thek long te bachini te nilitum phan so contact number lo la so contact number long nang khobor te nilitum lingarong pigi pusika mathalo tante lason police ko pinifan lason khobor pilo manalitum nelitum non kedam tang tarik troksi Friday arni si uso kebir lo mati lapen tarik troksi tarik nar kep abang thana dam lo IC abang vedet matsi tarik serkep por phai adap polisi nelitum adak missing complaint pidam lo lapen thana sorta kam ge claim bom lo pusi chithan bom sitame a khobor no hokta long thek thederlang ante la dak pani ka jurge pine hem pen ka che bohong la pula ben ko sone doma ave mane hem pen pine ka charle na thu ka siksa ki do ba hem pen tang chek la pu pine pine so thang ta be mane men masi pu ka jui men ka jui mane amu neli than lo mati je alang ke hapu 7 day advantage aniam ke dun kar i amat sinilitum ke presbyterian pot si ke khang dun